Куттала соғуына қачыстыбала ағмасыны соладе национальный бірайек черчетінен 2019 сүрбет өтсілларға нормаға петер регионнағы оны жүкузкай соларын тұтуға опсая 34 миллиардтан тақсы өпкерілі. Бұйылғы сыллаға бірайек етінен 4 миллиард солқылбай тұрылы, бұй өбінен опсая 100 сүрбет 2 километр республика тағымнағы онына сүрбет 100 километр ғынағы жүкузкай соланы ғылы. Сыл түмігері республика солталақ сол 34 бірғына, онтон корат солын 37 бірғына нормаға петер болуқтақ. Белгин республика региональный солларын сүрбет ағыз бірахен нормаға әпеттер. Антон Владимир Путин ұяға толыру үліға кеддіғаны ол әбетер кетігінші сүрбет түйт. Сылға дейлі республикатағы региональный солылар 39 бірахен нара нормаға әпеттер болуқтара. Ачытығыр тесерін олақта оқтара, чолан білген үлі бара тұрар сергер сыры олақтану.